akrong phli apoisa longvang avelang apot ke palonglapji aphansi ke protest pilo. Amarsing Tisso Land and Revenue EM tangka pipelap pu laso ajoine ke protest atum aphanta atumi abangke ako council asor si ako pa-arrest thurong. Lasi lason kechokche along kejongdun along abangke BJP government ke kelang masi un-e. La chot kali, kedamtang Doctor Harbi Katharpi aphanta je Amrit Sarovar along ke college compound along mat kebonai un-e, dak ke urban area, lake rural area scheme apot, si ladak ke bi un-e pu halaso kipudun ahut ta halaso aphanta kepher. BJP government abangke Karbi Anglong kechariji pu si alanglitum kemathabo. Sitame ilitum chini nangji je non ahoi adui lo kedo a-Karbi arat atum. Je ilitum alongle ke akaprek along avelo. Akaprek a-district along avelo, a-state along avelo. La Karbi Anglong along avelo, East West along avelo. La jongsi cheraikomdun thekthe nangli pute ilitum hala Orunodoi tangho, job card tangho, PMAY hem si patherong pute ilitum akemang ke momo ta chun un-elo. La non aduhu henlo ilitum pachun unji, pachun unji. Athe pi apotlo ma pute Congress ta laso a-244A ke klemklelo, lapen ke la BJP atum klemkle-onglo. Lasi development keklemji abang ningke kechakvek ningke klem thekthe, hala hemprek ta klem thekthelo, development ta klem thekthelo. Lasi ako Karbi Anglong la non kedobom a-Team Karbi Anglong atum ati pahaibom lang pute mo arnisi ke Karbi akhei abangke alongle mata chior nangserji, lapen kevir masi virdet. Neli ke kethekdun long ateng ba rat atum ta non theklonglo. Non la voring keklem atum sitame ilitum thekdun longlo, non ke dormaha kelongle atum saidelo. Sitame hala apiso aso atum abangke cholongle kejunlongle saido. Te bonsitame la-an apoisa si kave ren ma pute non penap Bihu kepakanji ha Guwahati along pu abangke inut pensi 2,000 pidun lang council asor ta. Kepidun mudo lang. Lapen kedam kevang kecho kejun ta free pilang. Lake council asor, lake keklem pidun nangji aron amatsi ave, halake Bihu ke ilitum Karbi a-culture kali. Ladak pen amatsi ilitum chechinilo je Himanta asako Tuliram abangke pu ilitum Karbi Anglong arat chinidak nangpo. Non aduhu labangso Bihu kekanji aphanta kopi apotlo penap Bihu pakanji apot ta penap Prime Minister kevangji. Laso Prime Minister kevangji along sitame Himanta pisi dak policy pathulo.